A тепер opowiem wam kus o następnym ansamblu Roztoci. Je to grupa, która являється jedynym dnes figurującym na terytorii lubińskiego powiatu, która prezentuje folklor z Rudnej Lemkołyny. Ansambl czystyt około 22 osób, śpiewaków, kołowniżeny i parę osób kapelu. Artysty, okrem znanych lemkowskich piśni, mają w repertuarii twory z ukraińskiego, słowackiego i polskiego folkloru. Staraniom Centrum Kultury w Rudnej ansambl kupił w 2011 roku tradycyjny lemkowski kroj, w których prezentuje się nelem na lemkowskich podijach. Weduczym Roztoki je pan Władimir Zoryło. Ansambl Roztoka, prosimy o dobry występ. Raz. Thank you.
I kochany, mój ostatni nasz utwór tam będzie tam za chorą. Dziękujemy. Ansambl Roztoka z Rudnej. Та і ми, барскращі, дякуємо за причудний виступ ансамбловий Roztoka і за те, що практично щороку можемо на вас рахувати, на вас, на добру музику, забаву і енергію, яку вносите в тоту імпрезу. Z tego miejsca też chcielibyśmy wręczyć wam statuetkę w podziaci za waszą pracę. Wielkie brawa dla ansamblu. Bardzo dziękujemy. Wielkie brawa dla ansamblu Roztoka.